Fadingke bayabrok ang haine roin bagui tini ustori katal tubui phaitom pika tini ni ustori hingke khorok sakrei nukhungni borok bobini hamjakma bwrei bai gurei bikra hanai sak nangya khaibe yakarei klangjak mani teinarok o ustori no yaphangni simi paithak jora khanawi tongdi chela wngkha khorok sakrei nukhungni borok tei bosi raijorao no bini ama o naithok sungsarno yakarei klangkha sana thangkha hinkhe bosi raijorani simi no bini ama baima tongya tei o chelabobo bini achai songo saijengno songnari sa tei bo mwnai bwrui rok belai kheno hamjago manekhe bobo buihai khaiwi kwkei bwrui rok bobo nogo tonina muchungjago phiaba kwpalo swijak gurui tei bo chwraifang simi bini ma baima tongya phano bo bwrui borok rokno belai kheno respect khaibo salsakhe borokni para ganani no khoroksa bwrui tei o bwrui nog nukhungo khe asuk bialma wngya haino bwini palblap hinma hai chela bai bwrui puila first time nuklaiforono hamjakma wngoi thanglaikha tei chela kheto bo o bwrui no puilani thekeno kwbui bwkhabai no hamjago phiaba bwrui hinkhe haino time pass phiaba chela hinkhe aborokno sawi manya haikhe aboni bagui chela bini hamjakma bwrui bagui jora jora rogo khe bono mobile recharge rok tei MB rok khaiwima rohogo tei jekono mungsa wngaibo bini hamjakma bwrui chelani thanio mangno rang paisa rok nahoro bo bini dol rok bai shopping khaina bagui tei dol rok bai picnic berailaina bagui tei abo haikheno kwbangma no bo bini hamjakma bwrui no rang rok samung nango hwnui ma rohogo tamoni hinkhe bo o bwrui no kwbui bwkhabai no hamjakma bagui bono je sanmani je man sakriwi no tongo je bini yak chukmani tei abo haikheno bwrui bo chelano hamjakui kobor chawi phunugui tongo phiaba chela abo khe sawi manya bo bono haino srapsani bagui se dalar imang khaiwi phunugui tongo hwnui phiaba ulokhe twrwk bo bini hamjakma bwrui o tongmung rokno sawi manbaikha haikhe bo bini hamjakma bwrui tongmung chamung rokno sawi manbaima pore bini bwrui bono agini haikhe call message rok khailiya phiaba yango chela hinkhe o bwrui bagui se asukhe bwkha kobor chawi tongo tamoni hinkhe bo o bwrui no kwbui bwkhabai no hamjago tei bo uloni bagui je thyasak o bwrui bai gwnai nukhung khawi thanglai rok imang nugui tongmani haino bwkhabaiwi thankha tei aboni bagui bo asukheno bwkha kosto bo nangjakha hinkhe asuk jrano tinini ustori norog o ustori no khnawi bo bahai wngjakha comment khaiwi sanani ta pokti tei jara video no naiwi chajagui tongkha hinkhe like share tei subscribe khainani ta pokti tei ano bo norogni dara eba mwnai hwnui wansogui support khailaidi hinkhe hambai asuk jrano jora rawi video no paithak jora naima bagui।